Ahkkweye luhn Etawi ke 2016, David Taula. Finsrak kuht in sifilpac pastor, welcome ke pastor. Finsrak kuht in sifilpac. Sang sie pahsah luhn Ura Tafisa, 2015 Christmas Honolulu. Fokoko, sang fokoko pahsah, paspas, paspas. Fokoko, fokoko. Merry Christmas. Hallelujah. Ura Tafisa, kuht akihlen Vice President luhn Etawi, Marshall Senior, siyuck lah Ura Tafisa. Kuht sifilpac akihlen President luhn Etawi 2016, Minister Bruno, Alisa ke Masia. Kuloh nuh sum Troy Taula, Merry Christmas nuh sum, kuloh ke kom tuhkuh wi lasr. Fahs mongo, no, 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 no. No, no, no. Fokoko na, no. Merry Christmas nuh sin mwet Tafisa. Sifilpac sang ke pahsah, sasuc pastor ingena. Muhnahs na, no. Suweka, no. Suk na pwacye tahpuhn se. Mwet tok an tiac liye tahpuhn se lal David Taula. Meac, kom som na, no, no. Engan ke ten in mahsrol tuh tahpuhn se. Go ahead, David, go ahead. Tinta, tuyak wi, ten in mahsrol. Tuh tahpuhn lal. Go, go, go.